Nummer 7, Pele T. Brandt. Mesterlik arfinalaartittumik isertitsisuuvoq nummer 7, William Schmidt. Nagdlunguaq qulingiluaartittumik isertitsisuuvoq nummer 10, Hans Ole Mørch. Nagdlunguaq quleraartittumik isertitsisuuvoq nummer 7, Pele T. Brandt. Nagdlunguaq arfineq-marloraartittumik isertitsisuuvoq nummer 9, Anguteeraq Møller. Nagdlunguaq arfinileraartittumik isertitsisuuvoq nummer 6, Angutikkiaq Petersen. Taartittuusertitsisuuvoq nummer 8, Nikolaj Jakobsen. Nagdlunguaq qattunerartittuusertitsisuuvoq nummer 7, Pele T. Brandt. Nagdlunguaq 14-erartittuusertitsisuuvoq nummer 10, Hans Peter Mørch. Nagdlunguaq 15-erartittuusertitsisuuvoq nummer 5, Inutsiaq Møller. Nagdlunguaq 16-erartittuusertitsisuuvoq nummer 11, Emil Jensen. Nittorinik team timeout. Supaaruk Qaqortut. Supaaruk, Putit, Qaqortut. Kalaallinngooq. Ineqqussinaannaarsimagami. Nallaralik qulingiluaarartitsigisartittusuuva nummer 9, Anguteeraq Møller. Nagdlunguaq nitteneqartittuisartittusuuva nummer 10, Hans Ole Mørch. Nagdlunguaq 20-qartittuisartittusuuva nummer 6, Angutitsiaq Petersen. Qamani silataani Supaaruk Qaqortut avantaagami ilitaqquneqarput, ilisut saneqqussinaajunnaarpaaminngooq. Supaaruk, som holder lidt forkert. Der er nogen, der gerne vil forbi. Supaaruk Qaqortut, Supaaruk. Nagdlunguaq 21-qartittuisartittusuuvoq nummer 8, Nikolaj Jakobsen. Nagdlunguaq 21-qartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Hans Ole Mørch. silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Meeqqat angajoqqaatik, qatanngutitik paarsisutillu maligassiuisutut isigivaat. Sooruna taamaarritsigiviuk, atiseriarlutit qatuavit? Iliuutsivut inoqatitsinnullu pissusilersuutivut isigisarpaat. Qasuit! Suit! Kalassuaq, ulluinnarlugu anisinnaanngilagut, panigaatuariartortinniarpiuk? Inersimasut iliuusaat tunngavigalugit suna eqqortuunersoq, sunalu eqqortuunnginnersoq ilikkartarpaat. Tarrarsorfigisarpaatigut. Qasuit! Suit! Ajunngilatit. Meeqqat inersimasuninngaanniit ilikkartarput iliuuseq suna eqqortuunersoq, sunalu eqqortuunnginnersoq ilikkartarpaat. Taamaattumik meeqqat eqqaaniitillutit qanoq oqalunnerlutit iliuuseqartarnerlutillu inersimasutut eqqumaffigiuk, maligassiuisuuvutit. Ikinngutaalluarpoq. Femteneraartippaa taktikki suuvoq nummer 8, Nukatak Brandtoft. Nagdlunguamilu nummer 7, Mille Brandt, minutsini marlunni angisuusarissaarput. Nagdlunguamilu nummer 8, Nikolaj Jakobsen, minutsini marlunni angisoqarpoq.